Jadi kan, lahia tu ilmu nan buliah baitu. Tu kalau tanak kini ko, antaro nak bapak. Bapak, hati-hati keadaan tu, kadang tu nan kaduo, nan partamo. Nak tarimo buek manih tu. Eh, Nyiak Lelo. Yo, Nyiak. Baulang sapatah lai bagi Nyiak. Bapak Nyiak. Entah, Nyiak. Panjang tu urang doa, tigo. Iyo. Apo lagi, Nyiak? Ha, Nyiak. Manyambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiang tibo bakeh Inyiak. Nan ka jadi buah parundiang di ambo bakeh Inyiak kini tu, magai di ari nan kapatang. Lasono kok mujua dak dapek diraih, hambalang dak dapek ditulak. Panjang palapah singkek dalam lido, panjang langkah singkek tapinto. Dak dapek sakatang padi, batang balah ambiak paraku. Dak dapek kandak ati, kandak Allah nan balaku. Mangko bapulanglah urang tu, tu urang tu lah. Raso tu kini lah bagalanggang lah rami, basuluah bato banyak. Raso no patang itu balayia lah sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh. Pun baa tu nan lai kini tu, di kami nan dari Malayu Situmbuak, raso no ateh namo bapak, raso no nak mancaliakan muko nan janiah, jadi nan suci ka bakeh anak. Nan partamo no, nan kaduo no, dicaliak jauah nan balayangan, dicaliak ampia nan batukiakan. Di bajalan nan balenggang batih, di bajalan nan babuah batih, malenggang babuah tangan. Raso no supayo tali jan putuih, kalau nak indak, titian jan lapuak. Raso no caliak jauah nan balayangan, caliak ampia nan batukiakan, nak batarimo jo muluik nan manih, jo ati nan suci. Sakian buah parundiang tibo bakeh Inyiak Lelo.